Mejuah-juah man banta kekelengen Tuhan i japa pe kam ringan i bas paksa enda, salam ate metedeh kami man bandu kerina kekelengen Tuhan. I bas paksa enda kita ngelakoken PJJ online-ta i bas tanggal 17 seh 23 Mei 2020 alu tema Arus Mpersembahken si Mejilena. Si ibuat i bas Imamat 1 ayat 1 seh ayat 3. Kekelengen Tuhan, PJJ-ta i bas wari enda ibabai kekelengenta Pendeta John Terkelin Ginting Manik si paksa genduari ngelai i GBKP Runggun Asam Kumbang. Adi marenda pernah ia ngelai i Klasis Medan Deli Tua, akap kami Permata Klasis Medan Deli Tua rusur kel ia idilona Bang Tengah nina kin. E maka, guna banci nambari ketedehen ateta pe nandangi pendetata enda, mari radu ras kari kita ndengkehken kerna Kata Dibata melalui pendetata, alu bage banci radu ras kita ngangkai kerna sura-sura Tuhan i bas kegeluhenta. Sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata i bas paksa enda, mari sipuji Tuhan, rende ka kita muji Tuhan i bas lagu pujin Si Suan Menda Mbako ras banci ka silanjutken alu lagu Kujah Kuje Nggeluh Enda. E maka, sipuji ka Tuhan, rende kita sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata, si ibuat i bas Kitab Ende-enden GBKP, nomor 325, Tuhan i Tengah-tengahta. Tuhan i tengah-tengahta, mereken pasu-pasuna, malerdesken lau si mbelin, lanai lit si terulin. Usekenlah min kesahndu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbarui kerina janji mehuli. Tuhan i tengah-tengahta, reh riahna ukurta, reh tenengna pertendinta, reh damena pusuhta. Usekenlah min kesahndu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbarui kerina janji mehuli. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, i ja pa pe kam ringan i bas paksa enda ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. I bas paksa enda kita menaken perpulungen jabu-jabu, ope denga ndengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si erkuasa i bas Surga, reh kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab igejapken kami keleng ate Tuhan la pernah erleka i bas kami nari. I bas kerina situasi wari-wari si bentasi kami, Bapa, Kam tetap jadi penalemen kami, sebab tek kami, Tuhan mereken serpang pulah man kami i bas kerina situasi si bentasi kami. I bas paksa enda, Tuhan, idengkehken kami kataNdu, Kam si masu-masu kami gelah erpalasken kataNdu enda, erngasupna kami guna ersembah man Tuhan alu payo, sentudu ras peratenNdu saja. Bapa si ni Surga, enda me toto ras sembah kami man baNdu, reh kami i bas Tuhan Jesus, pematang geluh kami. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungen perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda, tersurat i bas Kitap Padan si Ndekah, Imamat bindu 1, ayat 1 seh ayat 3. Mari ras kita ndengkehken Kata Dibata. Ilebuh Tuhan Musa i bas Kemah Perjumpan nari, jenari iberekenNa aturen-aturen si tersena enda, gelah ipatuhi kalak Israel sanga ia mpersembahken persembahenna. Ise atena mpersembahken asuh-asuhen, banci ipersembahkenna lembu, biri-biri, tah pe kambingna. Adi atena lembu ipersembahkenna jadi sada persembahen tutungen, arus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena kal. Lembu e arus ipersembahkenna i bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpan, gelah ialoken Tuhan ia. Seh i jenda. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Kata Dibata si jadi palas renungen perpulungen jabu-jabunta i bas wari enda, si tersurat i bas Kitap Imamat, e me sada kitap si melala nuriken kerna aturen-aturen, secara khusus aturen-aturen kerna ersembah man Dibata. Adi siperdiateken i bas teks enda, lit piga-piga aturen ersembah si ibereken Dibata man Musa guna ipeseh man bangsa Israel. Secara khusus, Teks enda situhuna ibereken Tuhan man Musa gelah ipeseh man bangsa Israel, paksa si e tupung nandangi dung pembangunen Kemah Suci, sanga kalak enda ringan i Gunung Sinai. E maka ibereken Tuhan aturen-aturen enda gelah namin bangsa Israel tepat sasaren, patuh guna ngikutken ntah pe ndalanken cara-cara ersembah man Tuhan, kepeken kai pe lit nge kepeken aturenna. E maka, i bas teks enda lit nge piga-piga macam persembahen. Lit persembahen tutungen ntah pe persembahen korban bakaren, lit ka persembahen pengalemi dosa, bage pe persembahen si debanna. I bas paksa enda ituriken e me kerna persembahen tutungen. Adi persembahen tutungen, la banci lang umat Israel e arus mpersembahken rubia-rubia. Contohna, lembu, banci kambing ntah pe biri-biri, tapi intina persembahken si mejilena man Tuhan. Adi persembahen e berupa rubia-rubia, sanga mpersembahkenca jelmana pe, si mpersembahkenca e arus ijemakna takal persembahen e. Artina alu tutus, alu serius ia mpersembahkenca man Tuhan. Bage maka persembahen si isehken bangsa enda man Dibata ialoken Dibata. Sebab adi ikataken ersembah, situhuna e bergerak mendekati si isembah. Bangsa enda maba korban persembahen erdalan menuju si isembah, e me Dibata sendiri, alu pusuh si bersih, alu pusuh si tulus nehkenca persembahen e man Tuhan. Alu bage persembahen si isehken ndai banci ialoken Tuhan. Sebagai inti i bas perenungen enda situhuna uga gelahna min kalak si ersembah man Tuhan, terkhusus i jenda bangsa Israel, banci nehken persembahenna si mejilena. Ula mekarus i bas nehken persembahen. Adi siperdiateken tema, arus mpersembahken si mejilena. Nah, si mejilena tentu enggo mencakup kualitas yang terbaik. Labo sembarangen. Adi kin persembahenta ndai berupa asuh-asuhen, ituriken bas Pustaka Si Badia yang tidak bercacat, nguda denga, sehat, mbur, e enggo termasuk si mejilena. E maka persembahen si mejilena nge biasana persembahen si ialoken Tuhan. Adi siperdiateken i bas kitab Kejadin, uga Kain ras Abel nehken persembahen man Tuhan, duana kalak enda erban persembahen. Adi Abel persembahkenna si mehulina arah kambing tah pe ternakna, Kain la bage perbahanenna. E maka si ialoken Tuhan paksa si e, e me persembahen si Abel. Labo soal Tuhan ngaloken persembahen berupa kambing ntah pe daging ntah pe jukut, sementara si Kain mpersembahken ulih juma, labo soal si e. Tapi si nin Tuhan i bas paksa si e me, uga pusuh Abel mpersembahkenca, uga pusuh Kain mpersembahkenca, idah Tuhan Abel lebih tulus i bas ia nehkenca man Tuhan. E makana tentu adi ngerana kerna persembahen, si penting rikutken konteks imamat bage pe konteks Pustaka Si Badia, baik padan si ndekah ras padan si mbaru, persembahen e si pentingna e me ipersembahken alu pusuh si tulus, labo soal materina. Adi padan si mbaru banci sinen i bas teks Roma 12 ayat 1, kulanta enda pe merupaken persembahen man Tuhan. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh. Jadi secara utuh, dari ujung rambut sampai ujung kaki, e me persembahenta si mehulina man Tuhan. Alu bage, adi dirinta enda pe merupaken persembahenta man Tuhan, lit telu hal si perlu sirenungken i je. Si pertama, pola pikirta, perukurenta, bage pe tindakenta. Pola pikir, pola tindaken, bage pe kerina si lakoken kita e arus ibahan bagi si ngena ate Tuhan. E maka labo gelah enggo ersembah saja, tapi ersembahlah kita man Tuhan alu payo sentudu ras peraten Dibata, gelah alu bage persembahenta pe erguna dingen la sia-sia. Jadi penungkunen i bas paksa genduari senina ras turang. Uga kita ersembah man Tuhan? Enggo nge kita mpersembahken si mehulina man Dibata? Enda banci sikoreksi dirinta pribadi lepas pribadi. Langa di piga-piga tahun si lepas, megati nge ngerana-ngerana kita ras serayan e. Adi ngerana kita nde soal konteks persembahen, adi bas perukurenta umpamana persembahen i gereja ntah pe kolekte, megati nge sanga ngkira kolekte e, banci ka mesui takal serayan e. Deba enggo ka macik-macik, deba enggo retap. Adi marenda tehndu ka kin, lit ka denga sen erga 1000, gambar Pattimura, bage buka pertua diaken e, mis ka ia mbiar, engkai, sebab Pattimura jemak sekin. E kap ndu si persembahken. Ninta si mejilena man Tuhan, padahal maun-maun si bereken si labo si mehulina. Nah, labo soal jumlah, tapi si persembahkenlah si mejilena enggo si persiapken. Labo banci jumpa je, labo banci jumpa-jumpa je persembahenta. E maka bas konteks kolekte ndai, ya, di marenda ka musim-musim denga kap ndu masa-masa togel pe, megati ka kartu togel e masuk ku kantong persembahen. Nah, enda pe situhuna labo tepat, labo pas adi kita ersembah man Tuhan. Ersembah man Tuhan si persiapken si mehulina, si mejilena, gelah alu bage persembahenta e pe ialoken Tuhan. Bukan sogokan. Labo si bereken si mejile, si galang, si mehuli gelah banci min Tuhan e mehuli man banta. Lang. Kita ersembah man Tuhan e hanya mengembalikan. Adi sinen bas kitab 1 Kronika 29, uga Daud nehken persembahen si mehulina man Tuhan, maka nina Daud, "O Tuhan, situhuna kai si ban kami enda ngulihkenca ngenca man bandu sada bagin, sebab bas Kam nari nge kerina rehna." E maka ngulihkenca ngenca kita. Tapi maun-maun ngulihkenca pe la kita sempat. Sebab banci jadi kai si lit bas kita, kai si aloken kita e, banci kang siakap perbahan gegehta. Banci kang siakap perbahan hebatta. Lanai siidah i je peran serta Tuhan. Banci ka kita fokus nandangi kai si enggo lit bas kita. Kita enggo lupa nandangi si merekenca. E maka penting sirenungken senina ras turang. Kita harus fokus man si merekenca, man Dibata. E makana untuk memberi kepada Tuhan, situhuna kalak Kristen la arus rugi-rugi. Bereken man Tuhan si mehulina si bas kita pe, bas Tuhan nari nge rehna. Senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, sehubungen ras i bas konteks si genduari, kita menghadapi COVID-19 ntah pe virus corona, banci ka nge turah penungkunen bas pusuhta. Apakah i bas konteks enda pe kita perlu nehken persembahen man Tuhan? Jabapna situhuna sangat perlu. Engkai maka bage? Sebab igejapken kita i bas konteks enda pe Tuhan la pernah ngadi mereken gegeh, mereken pasu-pasu man banta. Tuhan tetap nemani kita i bas kerina situasi kegeluhenta. I bas konteks enda, adi sisadari, situhuna Tuhan reh ndahi kita ku tengah-tengah jabunta. Uga kita ersikap ngalo-ngalo Tuhan e, tentu si pertama, la banci lang. Sada kewajiben kal man banta, gelah namin i tengah-tengah jabunta pe kita ras kerina keluarganta tetap ersembah man Tuhan. Jenari i bas kita ersembah man Tuhan e, tentu asa gegeh ras ukurta lit, Si endesken sada bagin pemere Tuhan si lit i bas kita man baNa. Adi soal jumlahna, labo itentuken. Sesuai ras ukur ras gegehta lit merekenca man Tuhan. Engkai maka arus ibereken? Sebab bereken Tuhan denga kita gegeh. Ndai pe enggo tersinget kami datas, maka kerina si lit bas kita, bas Tuhan nari kap rehna. E maka adi nggeluh denga kita senina ras turang, arus nge sisehken persembahenta sue ras gegeh, sue ras ukurta lit. Janah lit pagi paksana, ersembah pe ateta lanai banci. Nah, tentu i bas konteks enda ula kita jungut-jungut, sesuai ras gegehta, sesuai ras kemampuenta, sesuai ras kinitekenta, siendesken sada bagin man Tuhan. Sebab dekam adi siperdiateken ngadap man Tuhan ningen e, ngataken bujur. Adi ngataken bujur tentu, kai si lit bas kita si ibereken Tuhan, siendesken man baNa sada bagin. Lit bas Pustaka Si Badia tersurat dekam iturikenna, "Ula ngadap man bangKu ngambe-ngambe." Jangan menghadap Tuhan dengan tangan hampa. Em si niaturken. E maka i bas konteks enda pe tentu kita ngelakokenca. I ja pe kam ringan kerina kekelengen kami, asa gegeh ras ukur lit. Endeskenlah sada bagin man Tuhan sebagai tanda pengataken bujurta. Adi enggo pagi punjut kambal-kambal te, ersembah pe ateta lanai bo banci. E makana si mejilena siendeskenlah man Tuhan. Alu bage senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas konteks perpulungen jabu-jabunta wari enda, tentuna sigejapken, semua yang ada pada diri saya adalah datangnya dari Tuhan, dan saya akan memberikan sebagian dari apa yang Tuhan berikan itu sebagai persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Ula kita mekarus, gelah alu bage persembahenta ndai pe ialoken Tuhan, dingen kita pe alu ermeriah ukur ngejapken pasu-pasu Tuhan e reh man banta. Lang adi sisungkun kai nge deba, kai nge deba si ibereken Tuhan ninta, lanai bo man sungkunen. Kerina enggo ibereken Tuhan man banta, termasuk geluhta enda i bas wari enda banci denga kita nggeluh pe, e pe enggo ibereken Tuhan. Tentu responta setiap saat, setiap waktu kita ngataken bujur man baNa i bas si guapana pe. E maka ula kita lupa, katakenlah bujur man Tuhan. Mere pe tentuna, ya, alu ukur si tulus, si ikhlas. Mere saja pe kita man kalimbubunta mejile siban, adi la siban mejile banci lo-alokenna. Ape ka adi kita mere man Tuhan, sentabi dekam bagenda. Adi umpamana lit kita siban ateta pangan man kalimbubunta, katakanlah cimpa. Siban me cimpa beras pulutna si legi bukum nari. Pulut si janggut nina. E makana gulana pe sitenahken ka tiga binanga nari. E makana tualahna pe sitenahken ka lo balang nari, enggo sikap. Bulungna pe siban bulung singkut, mejile siban bungkusisa, gelah ntabeh kari akap mama ndai ateta. Tapi enca enggo tasak akapndu siban cimpa ndai, mulai me sipesikap bas pinggan si mejile, ope sitaruhken man mamanta ndai, so iarap mentas sada perik erbuang kotoren ia rembang bas piring ndai la sieteh. E maka siendesken man mamata, bage tangkapna atena cimpa ndai, idahna je kotoren perik ndai, gua akapndu ukur mamanta ndai. Tentu kecewa ia. Uga ka akapndu adi Tuhan, adi Ia nge si berekenca man banta kerina, tentu siendeskenlah si mejilena man Tuhan. Sigejapkenlah e, kai si lit bas kita, Tuhan nari rehna. E maka dirinta enda pe bagi ningen ndai, persembahkanlah tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, pengerananta pe sebagai kalak Kristen. Arus min arah pengerananta e banci jelma termotivasi, enda pe persembahen nge. Perbahanenta pe sebagai kalak si erkiniteken, erbanca kalak tenang rukur, gelah ula erkiteken perbahanenta kalak pe enggo lanai akapna mejuah-juah nggeluh. E maka alu bage senina ras turang. Arah kerina dampar kegeluhenta, ketika kita ingin menghadap kepada Tuhan, sipersembahkanlah dirinta enda alu hati pusuh si benar-benar tulus man Dibata. Alu bage, tentu Dibata ndengkehken pertotonta. Tentu Dibata ndengkehken kai si pingko-pingkoken kita man baNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas paksa enda. Enggo ngadi kemahenNdu ersumekah, tapi tek kami, Kesah Si Badia la pernah ngadi erdahin. E maka mindo kami, Tuhan, si ngajari kami katawari paksa pe, gelah asum kami reh ersembah mungkuk man Tuhan, tetap kami mpersembahkenca alu pusuh si bersih, alu ukur si mehulina guna ngadap man baNdu, sebab ieteh kami maka kerina si lit bas kami enda rehna i bas Kam nari kap. Enda me Bapa toto ras sembah kami man baNdu. Reh kami erpengendes i bas Tuhan Jesus Kristus, Pematang geluh kami. Amin. Sikataken bujur man Tuhan i bas Kata Dibata si enggo dengkehken kita radu ras i bas paksa enda, e maka tanda si persembahken si mejilena man Tuhan, sikataken bujur man Tuhan i bas persembahen pengataken bujurta i bas paksa enda, dingen mari ras-ras kita ersembah man Tuhan arah persembahen, arah kai si enggo ibereken Tuhan nandangi kita, mari sipersembahken si mejilena man baNa. Iherta kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari radu ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-enden GBKP 272, Ise kin kami enda, o Bapa? Genduari mari sipebulat ukurta i bas pertoton syafaat ras kita ertoto. Dibata si erkuasa i bas Kinirajan Surga, si tetap mperdiateken kegeluhen kami anak-anakNdu Bapa. I bas kesempaten enda reh kami ngadap man baNdu, sebab man baNdu nge kami erpengendes. Igejapken kami, Tuhan, keleng ateNdu la kap pernah erleka i bas kami nari. E maka alu bage, Bapa, i bas paksa enda, mindo kami man baNdu, Kam tetap si mpegegehi kami, gelah ngasup kami njadiken diri kami jadi persembahen si nggeluh. I bas kerina situasi si bentasi kami pe, tetap gejapken kami keleng ate Tuhan la pernah erleka i bas kami nari. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ertoto kami, i ja virus corona ntah pe COVID-19, si terus denga mewabah i belang-belang doni enda. Tek kami i bas Tuhan lit gegeh ras kuasa, i bas Tuhan la lit si metahat. E maka bereNdu kami serpang pulah, gelah banci pulah kami i bas perbeben-perbeben si mberat enda, termasuk pe doni enda, Bapa. Erpengarapen kami maka Tuhan si mereken semangat si paguh, nandangi kerina tim-tim si lit i tengah-tengah doni enda, si berupaya memerangi penyebaran virus corona. Berendu ia kemampuan, kengasupen Bapa, gelah banci min virus enda ipengadi. Bage pe nandangi kerina ilmuwan, peneliti-peneliti si sangana berupaya keras guna ndarami tangkal tah pe tambar guna mematiken virus enda. Tuhan, berendu bana hikmat kepentaren Bapa, gelah banci min itemuken tambar si cocok, si tepat, gelah virus enda banci berlalu, banci ngadi i tengah-tengah doni enda. Gelah alu bage Bapa, doni enda pe dem alu ketenangen, banci ka kami ngelakoken aktivitas-aktivitas kami bagi biasana. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi kerina perpulungenndu, i japa pe ringan i bas kerina situasi si bagenda rupana Bapa. Tuhan campur tan encukupken kerina kebutuhen kegeluhenna. Bage pe Tuhan si mereken pusuh si megenggeng kempaksa Bapa, gelah banci kami tetap megegeh dingen megenggeng, sebab tek kami tan Tuhan si melias la pernah nadingken kami. Berendu kami kesehaten, sada arih i tengah-tengah jabu, bapa nande, rikut ras anak-anak kerina, gelah alu bage Tuhan tetap kami sehat mejuah-juah, jenari bas mentasi situasi enda pe la kami lupa erpengendes man bandu. Sebab ieteh kami Bapa, maka i bas situasi enda, i tengah-tengah jabu kami erkebaktin, i tengah-tengah jabu kami ngadap man Tuhan, maka Tuhan reh ku tengah-tengah jabu-jabu kami, e maka kami pe ersikap kerina guna ngalo Tuhan. Bapa si ni Surga, alemi kami Bapa, i bas salah dosa kami, gelah kami pe metunggung ndatken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Enda me Bapa toto ras sembah kami man bandu, reh kami i bas Tuhan Jesus Kristus pematang geluh kami. Amin. E maka situtup dage perjumpanta i bas wari enda, mari sipuji Tuhan, perkuah ate si mbelin i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 212. E maka sope lenga kita ndungi ibadahta, PJJ-ta i bas wari enda, mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, bujur i bas keikutsertanta i bas PJJ-ta wari enda. Mari radu ras kita kerina, iajuk kami guna ngikuti pra pekan doa tanggal 21 seh 23 Mei 2020, bage pe pekan doa GBKP si ilakoken tanggal 24 seh tanggal 30 Mei 2020. Salam sehat man banta kerina.